Teatr Polskiego Radia. Maurycy Maeterlinck, Peleas i Melisanda. Budzicie, wychodźcie przez małe furty. Wychodźcie przez małe furty. Dość ich przecie. Słońce podnosi się nad morzem. Brama otwarta na oścież. Umyje naprzód próg. Nie zdołamy nigdy wyczyścić tego wszystkiego. Przynieście wodę! Przynoście wodę! Przynoście wodę! Tak, tak, lejcie wodę! Lejcie wszystkie wody potopu! Nie uporacie się z tym nigdy. Będę się już z tego lasu. Bóg wie, dokąd to zwierzę mnie zawiodło. A myślałem, że zraniłem je śmiertelnie. Teraz wszakże straciłem je z oczu. Zdaje mi się, że i sam się zgubiłem. Nawet psy nie mogą mnie już odszukać. Muszę wracać własnym tropem.
co to? Nie słyszy mnie. Nie lękaj się. Nie masz się czego obawiać. Nie dotykaj mnie. Nie dotykaj. Nie lękaj się. Nic ci nie zrobię. Och, jakaś ty piękna. Nie, nie dotykaj mnie, bo rzucę się do wody. Przecież cię nie dotknąłem. Patrz. Zostanę tu pod drzewem. Nie bój się. Czy kto zrobił ci coś złego? Tak. Tak, tak, tak. Któż ci wyrządził krzywdę? Nie, nie powiem tego. Nie mogę tego powiedzieć. Skąd się tu wzięłaś? Zabłądziłam. Ja nie jestem stąd. A cóż to tak błyszczy na dnie wody? Gdzie? Ach, to korona, którą mi podarował. Spadła, kiedy płakałam. Korona? Któż ci dał koronę? Spróbuję ją wydostać. Nie, nie, nie. Nie, już jej nie chcę. Już jej nie chcę. Wolę umrzeć. Natychmiast umrzeć. Mógłbym z łatwością ją wydobyć. Woda nie jest bardzo głęboka. Jeżeli ją wydobędziesz, zamiast niej rzucę się do wody. Kim jesteś, panie? Jestem książę Golo. Wnuk Arkela, starego króla Alemondy. O, włosy masz już siwe, panie. Tak, trochę tu na skronie. I brodę także. Czemu patrzysz tak na mnie? Przyglądam się twym oczom. Dlaczego jesteś taka zdziwiona? Jesteś olbrzymym, panie. Po coś tu przyszedł? Sam tego nie wiem. Polowałem w lesie, ścigałem dzika, zmyliłem drogę. Chcesz pójść ze mną? Nie. Nie. Zostanę tutaj. Nie możesz zostać sama. Jak się nazywasz? Melisanda. Pójdź ze mną, Melisando. Zostanę tutaj. Będziesz się bała. Sama jedna całą noc. To niepodobna. Melisando, pójdź. Daj rękę. Och, nie, nie dotykaj mnie. Nie krzycz. Nie dotknę cię już. Ale pójdź ze mną. Noc będzie bardzo ciemna i zimna. Dokąd idziesz? Nie wiem. Ja także zabłądziłem. Czytaj, Genovefo, co pisze twój syn. Pewnego wieczora znalazłem ją całą we łzach nad brzegiem Krynicy w lesie, gdzie się zbłąkałem. 6 miesięcy minęło, odkąd ją poślubiłem i nie wiem o niej więcej niż w dniu naszego spotkania. Wiem, że matka z ochotą wybaczy mi mój postępek, lecz boję się króla, bo przez to dziwaczne małżeństwo przekreśliłem wszystkie jego projekty polityczne. I strach mnie bierze, czy piękność Melisandy zdoła usprawiedliwić moje szaleństwo. Gdyby się jednak Arkel zgodził przyjąć ją jak własną córkę, zapal 3 wieczora po odebraniu tego listu lampę na szczycie wieży zwróconej ku morzu. Spostrzegę ją z pokładu naszego statku. Jeśli tego nie uczynisz, popłynę dalej i nie powrócę już. Co powiesz na to, królu? Zrobił to, co prawdopodobnie powinien był zrobić. Jestem bardzo stary, a jednak nie udało mi się dotąd pojąć siebie samego. Nie możesz zatem wymagać, abym sądził to, co zrobił ktoś inny. Niechaj będzie jak chciał. Nie stawałem nigdy w poprzek drogi przeznaczeniu. Być może nie ma zdarzeń bezużytecznych. Zawsze był taki rozsądny.
poważny, stateczny. Gdyby to zrobił Peleas, zrozumiałabym. Lecz on, w jego wieku, kogóż nam tu sprowadzi? Od śmierci żony żył tylko dla swego syna, małego Iniolda. A gdyby musiał się powtórnie ożenić, zrobiłby to tylko na twoje żądanie, królu. Zapomniał o wszystkim. Czy to ty, Peleasie? Dziadku, jednocześnie z pismem od brata odebrałem inny jeszcze list. Od przyjaciela mego Marcellusa. Jest na łożu śmierci i wzywa mnie do siebie. Chcesz odjechać przed powrotem brata? Podróż jest bardzo długa. Jeżeli będę czekał na powrót Gola, może być za późno. Zaczekaj jednak czas jakiś. I nie zapomnij co wieczór zapalać lampę w Peleasie. Ciemno w tych ogrodach. A co za bory dookoła pałaców? Są tu miejsca, gdzie nigdy nie widać słońca. Ale przywyka się do tego tak prędko. Spojrzyj w drugą stronę. Tam widać morze. Czy to ty, Peleasie? Tak. Szedłem od strony morza. My także szukałyśmy jasności. Będziemy mieli burzę tej nocy. Chociaż morze wydaje się teraz takie spokojne. Człowiek wypłynąłby i nie powrócił nigdy. Coś wypływa z portu. To jakiś obcy statek. Wydaje mi się większy od naszych. To statek, który przywiózł mnie tutaj. Oddala się z rozwiniętymi żaglami. Będzie miał złe morze dzisiejszej nocy. Dlaczego odpływa? Noc zapada bardzo szybko. Nikt nic nie mówi? Czas wracać, Peleasie. Pokaż drogę, Melisandzie. Ja muszę zajrzeć na chwilę do małego Iniolda. Zejdźmy tędy. Czy chcesz podać mi rękę? Mam ręce pełne kwiatów i liści. Być może jutro wyjadę. Często tu siaduję w południe, gdy w ogrodach zbyt skwarno. Woda taka przejrzysta. To stara, opuszczona krynica. Kiedyś była to krynica cudowna. Otwierała oczy ślepcom. Krynica. Jak samotnym jest się tutaj. Cisza tu zawsze niezwykła. Woda. Można by usłyszeć jej sen. Usiądź tu pod lipą, gdzie słońce nigdy nie dochodzi. Chciałabym zobaczyć dno tej wody. Nikt nigdy go nie widział.
Krynica jest tak głęboka jak morze. Wypływa z najgłębszych wnętrz ziemi. Gdyby jakaś rzecz błyszczała na dnie, można by ją chyba dojrzeć. Nie przechylaj się tak. Chciałabym dotknąć wody. Będę cię trzymał za rękę. Nie. Nie, chciałabym zanurzyć obie ręce. Uważaj. Melisando. Melisando, twoje włosy, pani. Nie mogę jej dosięgnąć. Włosy twe zanurzyły się w wodzie. Dłuższe są od mych rąk. Dłuższe są ode mnie. Więc on cię znalazł nad strumieniem. Tak. Co ci powiedział? Nic. Nie pamiętam już. Czy stał tuż przy tobie? Tak. Chciał mnie pocałować. A ty nie chciałaś? Nie. Dlaczego? Widzę coś na dnie wody. Uważaj. Uważaj, wpadniesz. Co to? Pierścień, który on mi dał. Uważaj, zgubisz go. Nie, nie. Pewna jestem swoich rąk. Jak on błyszczy w słońcu. Nie rzucaj go tak wysoko pod niebo. O, wpadł mi do wody. Gdzie? Gdzie? Nie widzę, żeby opadał w głąb. Zdaje mi się, że widzę, jak błyszczy. O, tak już jest daleko od nas. Nic. Prócz wielkiego koła na wodzie. Co teraz poczniemy? Po cóż się tak niepokoić o jakiś pierścionek? To nic. Może go odnajdziemy? Nie. Nie, nie odnajdziemy go już. Wydawało mi się, że trzymam go w ręku. Zamknęłam ręce, a on mimo wszystko wpadł do wody. Rzuciłam go za wysoko, w słońce. Chodź, wrócimy tu innego dnia. Czas już. Wszyscy gotowi wyjść tam na spotkanie. Godzina południowa biła w chwili, gdy pierścień ci upadł. Co powiemy Golowi, jeśli spyta, co się z nim stało? Prawdę. Wszystko dobrze, nic mi nie będzie. Ale nie mogę sobie wytłumaczyć, jak to się stało. Polowałem spokojnie w lesie. Słyszałem właśnie bijących 12 uderzeń południa. Z 12 uderzeniem koń spłoszył się nagle i poniósł mnie na jakieś drzewo, jak ślepy, jak szalony. Nie słyszałem już nic więcej. Nie wiem, co się dalej stało. Zdawało mi się, że serce mam zdruzgotane, lecz serce moje jest mocne. Czy chcesz napić się wody? Dziękuję, nie mam pragnienia. Zamknij oczy i staraj się usnąć. Ja zostanę tutaj noc całą. Nie potrzebuję niczego. Co ci jest, Melisando? Czemu nagle rozpłakałaś się? Jestem chora. Jesteś chora? Cóż ci jest? Nie wiem, panie. Panie, ja nie jestem szczęśliwa. Co się stało, Melisando? Czy kto zrobił ci jakąś przykrość? Czy kto obraził cię? Nie mogę dłużej tutaj żyć. Chciałabym odejść stąd. Odejść stąd. Umrę, jeżeli będę musiała zostać tu. Ty coś przede mną ukrywasz? Powiedz mi prawdę, Melisando. Król, moja matka, czy może Peleas? Nie, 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 nie Peleas. Nikt. Nikt nie zrozumiesz. Czemuż bym nie miał zrozumieć? Powiedz mi, ja zrozumiem wszystko. Nie, ja nie wiem, co to jest. Gdybym mogła ci to, panie, powiedzieć, to coś silniejszego ode mnie. Czy chciałabyś mnie porzucić? O nie, nie. Chciałabym odejść stąd z tobą. Ja tutaj nie mogę żyć. Ale musisz mieć jakiś powód. Wszyscy wezmą cię za szaloną. No powiedz.
Może to Peleas, ale o ile wiem, bardzo rzadko zdarza mu się rozmawiać z tobą. Nie, nie lubi mnie. Widzę to w jego oczach. Ale rozmawia ze mną, gdy się spotkamy. Nie bierz mu tego za złe. Zawsze był taki to dziwak. Teraz myśli o swoim druhu Marcellusie, leżącym na łożu śmierci, którego nie może odwiedzić. On się zmieni, zobaczysz. Ale to... to nie to. To nie to. Cóż więc? Czy smutno ci tutaj? To prawda, że ten zamek jest bardzo stary i bardzo posępny, jak ci, którzy go zamieszkują i okolica. A zresztą radość. Radości nie miewa się na co dzień. Trzeba brać życie takie, jakim jest. Tak, to prawda. Nigdy tutaj nie widać nieba. Po raz pierwszy widziałam je dziś rano. Więc dlatego płaczesz, że nie widzisz nieba. Będziesz widywała niebo co dzień. Daj mi rękę. Daj mi obie dłonie. Och, mógłbym je zgnieść jak kwiaty. Ale gdzież jest pierścień, który ci podarowałem? Pierścień? Tak, pierścionek zaślubinowy. Gdzież on? Zdaje mi się, że spadł. Spadł? Gdzie spadł? Nie zgubiłaś go przecie. Nie, nie, nie. Spadł. Musiał spaść. A wiem, gdzie jest. Znasz, panie, znasz z pewnością grotę nad brzegiem morza? Znam. A więc to tam. Musiało to być tam, tak. Tak przypominam sobie. Poszłam tam dziś rano, by nazbierać muszli dla małego Iniolda. Sunął mi się z palca, potem morze zaczęło przybierać i musiałam wracać, zanim go odnalazłam. Czy pewna jesteś, że to tam? Tak, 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 najpewniejsza w świecie. Czułam, jak mi się zsunął. Potem nagle łoskot fal. Trzeba zaraz iść szukać go. Teraz, w ciemności? Tak. Wolałbym raczej stracić wszystko, co mam, aniżeli ten pierścień. Ty nie wiesz, co to jest. Nie wiesz, skąd on pochodzi. Śpiesz się. Trzeba zaraz iść szukać go. Może wyprzedzi cię i zabierze. Boję się iść tam sama. Idź z kim chcesz. Śpiesz się, poproś Peleasa, aby poszedł z tobą. Peleasa? Z Peleasem? Idź, śpiesz się, nie zasnę, póki nie będę miał pierścienia. Gwiazd po tej stronie. Zaczekajmy, aż księżyc rozedrze tę wielką chmurę. Oświeci całą grotę i wówczas będziemy mogli wejść do niej bezpiecznie. Nigdy nie wchodziłaś do tej groty? Nie. Wejdźmy tam. Gdyby się wypytywał, trzeba będzie umieć opisać miejsce, w którym zgubiłaś pierścionek. Grota jest bardzo wielka i bardzo piękna. Pełna błękitnych mroków. Nikt jeszcze nie zwiedził jej w całości. Ukryto w niej, jak się zdaje, wielkie skarby, ale nie można zapuszczać się w jej głąb bez przewodnika. Byli tacy, którzy już z niej nie powrócili. Patrz. Zdaje mi się, że niebo się odsłania. Daj rękę. Nie drżyj tak. Nie ma niebezpieczeństwa. Zatrzymamy się w chwili, gdy jasność morza zniknie nam z oczu. Ach, tam. Tam. Idźmy stąd. Idźmy stąd. Ostrożnie, nie mów tak głośno. Chodź. Nie, nie puść mnie. Puść mnie! Melisando. Co takiego? Sądzę, że wszyscy w zamku już śpią.
Golo nie powraca z polowania. Widzę przez okno gwiazdy i po świata miesiące na drzewach. Późno jest. On już nie powróci. Kto tam? Inioldzie, to ty pukałeś? Patrz, przestraszyłeś mateczkę. Ja tylko zapukałam. Późno jest. Ojczulek nie wróci już dziś wieczór. Czas, abyś szedł spać. Nie pójdę spać wcześniej od was. Co? Co ty mówisz? Mówię, nie wcześniej od was. Spać mu się chce. Walczy z sennością, oczy mu się zamykają. Och, mateczko, ojczulek jest tam. Ojczulek jest tam. On ma słuszność. Golo, wchodzi na podwórzec. Czekacie w ciemności? Płakałaś? Ty także? Płakali oboje. Nie przysuwaj im tak światła pod oczy. Robisz w oknie, śpiewając jak ptaszek nie z naszej krainy. Układam włosy na noc. Myślałem, że to smuga światła od ciebie. Otworzyłam okno. Zbyt gorąco tu w wieży. Piękna noc dzisiaj. Gwiazd nie policzyć. Nie kryj się w cieniu. Melisando. Melisando, niechaj ujrzę twoje rozplecione włosy. O, Melisando, jakaś ty piękna. Nachyl się. Pozwól mi zbliżyć się do ciebie. Daj mi przynajmniej rękę dziś wieczór, zanim odejdę. Jutro wyjeżdżam. Nie. Tak, daj mi rękę. Dotknij moich warg. Połóż mi dłoń na ustach. Nie. Jeżeli odjeżdżasz... Daj. Nie wyjedziesz? Zaczekam. Nie mogę bardziej się wychylić. Moje wargi nie mogą dosięgnąć twej dłoni. Nie mogę bardziej się wychylić. O, spadnę. O, włosy moje zsuwają się z wieży. Cóż to jest? Twoje włosy płyną ku mnie. Melisando, twoje włosy spadły z wieży. Tu! Mam je w dłoniach. Mam je na ustach, mam na ramionach. Oplotę je sobie koło szyi. Puść mnie. Zaraz spadnę. Nie widziałem nigdy włosów takich jak twoje, Melisando. Nie widzę już nieba spoza twych włosów. Widzisz? Obie me ręce nie mogą ich już utrzymać. Są aż tam, na gałęziach wierzby. Żyją. Drżą, oddychają jak ptaki w moich rękach. I kochają mnie. Kochają mnie bardziej niż ty. Puść mnie. Puść mnie. Może ktoś nadejdzie. Nie puszczę cię tej nocy. Jesteś mi więźniem na tę noc. Przez całą noc. Przez całą noc. Pelasie. Przywiążę je do gałęzi wierzby. Patrz! Całuję twe włosy. Nie cierpię już. Tu, pośród twych włosów. Czujesz me pocałunki? Widzisz, mogę otworzyć ręce. Mam ręce wolne, jednak ty nie możesz mnie już opuścić. Sprawiłeś mi ból. Co to jest, Peleasie? To gołębie wyleciały z wieży. To moje gołębie, Peleasie. Rozejdźmy się, puść mnie. One już nie powrócą. Dlaczego nie miałyby już powrócić? Pozwól mi podnieść głowę. Puść mnie. To Golo. Zdaje mi się, że to Golo. Usłyszał nas. Czekaj! Twoje włosy poplątały się w ciemności. Co tu robicie? Co tu robię? Ja... Dzieci, jesteście... Melisando, nie wychylaj się tak z okna, spadniesz.
Czy nie wiecie, że jest już późno? Niedługo północ. Nie bawcie się tak w ciemnościach. Chodź, Peleasie. Co za dzieci. Co za dzieci. Podziemiach? Owszem, raz jeden, przed laty, ale to było dawno. Ostrożnie. Idź przede mną, w świetle mej latarni. Uprzedzę cię, gdy będziemy na miejscu. Peleasie, stój! Krok dalej, a znalazłbyś się w przepaści. Nic nie widziałem. Oto stojąca woda, o której ci mówiłem. Czujesz bijącą od niej woń? Idźmy aż do skraju tej chylącej się skały. Rzekłby kto, że grobowe wyziemy. Woń śmierci unosi się dookoła nas. Pochyl się. Nie obawiaj się niczego. Będę cię trzymał. Widzisz przepaść? Peleasie! Peleasie! Zdaje mi się, że widzę dno przepaści. Czy to światło tak drży? Peleasie! Tak. To latarnia. Poruszyłem nią, aby oświetlić ściany. Duszę się, tu idźmy stąd. Ale... Co do Melisandy. Wiem dobrze, że to dziecinne zabawy, ale niechaj się to nie powtarza. Melisanda jest może brzemienną. Stworzenie to bardzo delikatne. To też najmniejsze wzruszenie mogłoby się stać powodem nieszczęścia. Nie pierwszy to raz zauważyłem, że mogłoby coś być między wami. Unikaj jej, o ile można, ale bez przesady. Będzie piękny dzień. Sobie tutaj. Nie widuję cię od pewnego czasu i ty także mnie porzucasz. Że wszyscy się umieli Sandy. Ale powiedz mi, Inioldzie, czy ona często przebywa z Peleasem? Tak. Zawsze, ojczulku, gdy ciebie nie ma. Ale mówiono mi, że oni się nie lubią. Podobno często się sprzeczają, czy to prawda? Tak, to prawda. Ach tak. A o cóż oni się sprzeczają? O drzwi. O drzwi? Co ty pleśniesz? Dlatego, że drzwi nie mogą być otwarte. A kto nie chce, aby były otwarte? Ja nie wiem, ojczulku. O, światło. Nie mówię z tobą o świetle, pomówimy o nim za chwilę. Mówię z tobą o drzwiach. Odpowiadaj, powinieneś nauczyć się mówić. Już czas na to. Nie kładź tak ręki do ust. No! A, oj, ojczulku. Już nie będę. No nie płacz. Dam ci coś jutro. Kołczan i strzały. Ale powiedz mi, co wiesz o drzwiach? Duże strzały. Tak, bardzo duże, ale czemuż oni nie chcą, aby drzwi były otwarte? No odpowiedz nareszcie.
Peleas i mateczka? One do mojego życia. Oto jestem jak ślepiec szukający skarbu na dnie oceanu. Jestem jako niemowlę zbłąkany w lesie. Czy mówią czasem o mnie? Zawsze mówią o tobie. Co? Mówią, że będę taki duży jak ty. Mówią ci, abyś poszedł bawić się gdzie indziej? Nie, ojczulku. Oni boją się, kiedy mnie przy nich nie ma. No, boją się? Ona się boi. Płaczą w ciemności. Cierpliwości, mój Boże, cierpliwości. Co, ojczulku? Zobaczyłem wilka biegnącego przez las. Czy całują się czasami? Raz, kiedy padał deszcz. A jak się pocałowali? O, patrz! Mateczka zapaliła lampę. Tak, zaczyna być jasno. Peleas jest szalony. Chcesz zobaczyć mateczkę? Chcę ją zobaczyć. Nie rób hałasu. Podsadzę cię do okna. No, nie rób najmniejszego hałasu. Mateczka lękałaby się okropnie. Widzisz ją? Jest w pokoju? Tak. Jest sama? Jest tam także... Patrz, Inioldzie. Czy są koło siebie? A łóżko, czy są przy łóżku? Nie widzę łóżka. Ciszej, usłyszą cię. Rozmawiają. Co robią? Muszą przecież coś robić. Patrzą na światło. Nie zbliżają się jedno do drugiego? Nie patrzą na siebie? Nie dają sobie znaków? Ojczulku, wcale nie zamykają oczu. Boję się okropnie. Boję się. Ojczulku, pozwól mi odejść. Czego się boisz? Pozwól mi odejść. Patrz. Ojcze, pozwól mi zejść. Pozwól mi zejść. Muszę z tobą pomówić dziś wieczór. Czy cię zobaczę? Tak. W parku. Przy krynicy ślepców. Chcesz? Przyjdziesz? Tak. Będzie to ostatni wieczór. Nie zobaczysz mnie więcej. Nie mów tak, Peleasie. Zawsze będę cię widziała. Będę tak daleko, że nie dojrzysz mnie już. Będę się starał odjechać bardzo daleko. Jestem przepełniony radością. A jednak rzec by można, że dziś dźwigam na sobie całe brzemię nieba i ziemi. Peleasie? Odejdź! Odejdź, rozejdźmy się. Peleas wyjeżdża dziś wieczór. Masz krew na czole? Przechodziłem przez cierniowy żywopłot. Schyl nieco głowę, panie, obetrę ci czoło. Nie chcę! Abyś mnie dotykała, idź precz. Szedłem właśnie szukać miecza. Dlaczego tak drżysz? Nie myślę cię zabijać. Chciałem po prostu obejrzeć ostrze. Czemu patrzysz na mnie jak na żebraka? Nie przychodzę prosić cię o jałmużnę. Spodziewasz się dojrzeć coś w moich oczach, nie pozwalając mi zobaczyć niczego w swoich? Te wielkie oczy. Rzec by można, że dumne są ze swych bogactw. Niewinność. One są ponad niewinność. One są czystsze. One Boga mogłyby uczyć niewinności. Zamknij je, pani! Zamknij je! Lub ja ci je zamknę na długo. Na kolana! Na kolana przede mną! Ach, twe długie włosy nareszcie do czegoś posłużą. Co mu jest? Czy on jest pijany? Nie. Nie, ale już... Już mnie nie kocha. Jestem nieszczęśliwa. Nieszczęśliwa. Gdybym był Bogiem, miałbym litość nad sercem ludzi. Ostatni wieczór. Ostatni.
Ucieknę. Krzycząc z radości i bólu, jak ślepiec uciekający z własnego płonącego domu. Powiem jej, że uciekam. Nie mogę już okłamywać samego siebie. Zrobiłbym lepiej, odjeżdżając bez widzenia się z nią. Nie. Nie zostanie mi nic, jeżeli tak odejdę. Muszę ją zobaczyć ostatni raz. Muszę jej powiedzieć wszystko. Wszystko, czego nie powiedziałem. Peleasie! Peleasie! Melisando! Tak. Pójdź tutaj. Nie stój tak nad brzegiem w świetle księżyca. Mamy sobie tyle rzeczy do powiedzenia. Pójdź tutaj. Zostaw mnie w świetle, panie. Ktoś mógłby nas dojrzeć z okien wieży. Chcę, aby nas widziano. Co ci jest? Brat twój miał przykry sen. A potem suknia ma zaczepiła się o bramę. Patrz, rozdarta. Słyszę bicie twego serca. Jak gdyby ono było moje. Chodź tutaj. Bliżej. Bliżej do mnie. Byliśmy tu już kiedyś. Wówczas nie wiedziałem. Czy wiesz, dlaczego prosiłem, abyś dziś przyszła? Nie. Bo być może widzę cię po raz ostatni. Muszę odjechać. Na zawsze. Dlaczego ciągle mówisz, że odjeżdżasz? Mam ci powiedzieć to, co już wiesz? Wiesz, dlaczego muszę się oddalić? To dlatego, że cię kocham. Ja ciebie także kocham. Coś ty powiedziała? Melisando! Złamałaś lody rozpalonym żelazem? Kochasz mnie? Kochasz mnie także? Od kiedy? Od zawsze. Odkąd cię ujrzałam? Jak ty to mówisz? Nie mogę w to uwierzyć, Melisando. Dlaczegoż byś miała mnie kochać? Nie kłamiesz? Nie. Nie, nigdy nie kłamię. Kłamię tylko twojemu bratu. Dlaczego patrzysz na mnie tak poważnie? Co ci jest? Nie wydajesz mi się szczęśliwą. Aż owszem, tak. Jestem szczęśliwa. Jesteś taka piękna. Nie kochałem cię, gdy cię pierwszy raz zobaczyłem. Ani ja. Ani ja. Bałam się. Chciałem zaraz odjechać. A potem... Ja znowu nie chciałam tu przyjeżdżać. Nie wiem dlaczego, ale bałam się tu przyjeżdżać. Co to za hałas? Zamykają bramy. Nie możemy już wrócić. Słyszysz zgrzyt rygi? Słuchaj! Wielkie łańcuchy. Wielkie łańcuchy. Za późno! Za późno! Tym lepiej! Peleasie, tym lepiej! Wszystko stracone. Wszystko uratowane! Wszystko uratowane dziś wieczór! Pójdź! Pójdź, serce mi bije. Słuchaj, słuchaj, serce me o mało mnie nie zadławi. On jest za drzewem. Kto? Golo. Golo? Nie widzę. Tam na skraju naszych cieniów. Ma miecz. Widział, jak się całowaliśmy. Nie wie, żeśmy go spostrzegli. Obserwuje nas. Nie ruszaj się jeszcze. Odejdź. Odejdź stąd zaraz. Ja będę na niego czekał. Zatrzymaj go. Odejdź. Odejdź, on widział wszystko. Zabije nas. Tym lepiej, Peleasie, tym lepiej. Pocałuj mnie. O. Wszystkie gwiazdy spadają. Wszystkie gwiazdy spadają. Aaaa!
Boże, nieszczęście weszło do domu. Nie wolno mi mówić, ale gdybym mogła powiedzieć to, co wiem... Mów. Wszak to ty znalazłaś ich przed bramą. Tak, ja ich znalazłam. Wstaję bardzo wcześnie. Nie było jeszcze całkiem widno. Powiadam sobie, przejdę przez podwórze, a potem otworzę bramę. Mój Boże, cóżem ja tam ujrzała? Zgadnijcie, jeżeli możecie, co ujrzała. Oni stali przed bramą. Oboje leżeli wyciągnięci przed bramą. Zupełnie jak wygłaniali żebracy. Przytuleni byli do siebie jak dzieci, kiedy się boją. Mała królewna była prawie nieżywa. A wielki Golo miał jeszcze swój miecz utopiony w boku. Byłoż krwi na progu. Zdaje się, że on prawie ozdrowiał. Kto? Wielki Golo. Tak. Prowadzono go właśnie do pokoju żony. Nie może jeszcze sam chodzić. Nie zdołał siebie zabić. Jest zbyt wielki. Ale ona umiera. Czy pojmujecie to? Widziałaś rany? Tak jak ciebie widzę. Ma maleńką, drobniuchną rankę pod lewą piersią. Maleńka ranka, która by nawet gołębia nie zabiła. No, czyliż to naturalne? Tak, lecz ona porodziła przed 3 dniami. Rzeczywiście. Porodziła na łożu śmierci. Czy to niewielki znak? I co to za dziecko? Widzieliście je? Maluchna dziewczynka, jakiej żebrak ostatni nie chciałby wydać na świat. Figurka woskowa urodzona o wiele za wcześnie. Tak. Palec w tym Bożym. Wszystko to nie stało się bez powodu. Ale książę Peleas, gdzie on jest? Nikt nie wie. Owszem. Wszyscy wiedzą, ale nikt nie śmie o tym mówić. Nie mówi się już o niczym. Nie mówi się już prawdy. Ale ja wiem, że znaleziono go na dnie krynicy ślepców, lecz nikomu nie wolno go było zobaczyć. Ja boję się już tutaj spać. Tak, gdy raz nieszczęście weszło do domu, milczeniem się nie poradzi. Prawda, ono i tak nas znajdzie. Tak. Oni teraz się nas boją. Milczą wszyscy. Spuszczają oczy na korytarza. Kochana już tylko szeptem. Zdawałoby się, że zrobili to wszyscy razem. Któż wie, co oni zrobili? Co robić, kiedy władcy się boją? Nic już nie słyszę w całym domu. Nie słychać nawet oddechu dzieci. Pójdźcie. Czas iść na górę. Jeżeli umrze, to nie z powodu tej ranki. Ta ptaka by nie zabiła. Nie rozpaczaj tak. Ona po prostu nie mogła żyć. Urodziła się bez powodu, aby umrzeć. I umiera bez powodu. Zabiłem bez powodu. Toż kamienie by nad tym płakały. Całowali się jak małe dzieci. Po prostu się całowali jak brat i siostra. A ja zaraz. Zrobiłem to mimo woli. Uwaga! Zdaje mi się, że się budzi. Lisanto, zlituj się nade mną, jak ja lituję się nad tobą. Lisanto, przebaczysz mi, Melisando? Tak, przebaczam ci. Co mam przebaczyć? Wyrządziłem ci tyle złego, Melisando. Od pierwszego dnia... Widzę to dzisiaj tak jasno. Wszystko to z mojej winy, wszystko, co się stało, wszystko, co się stanie. Ale ja tak cię kochałem. I chciałbym wiedzieć,
Chciałbym cię spytać. Nie weźmiesz mi tego za złe. Chciałbym... Trzeba powiedzieć prawdę komuś, kto ma umrzeć. Muszę znać prawdę. Bez tego nie mógłbym spać w grobie. Przysięgasz, że powiesz prawdę? Tak. Kochałaś Peleasa? Tak. Kochałam go. Gdzie on jest? Nie rozumiesz mnie. Nie chcesz mnie zrozumieć. Zdaje mi się. A więc po prostu pytam się, czy kochałaś go miłością złą? Czy byłaś... Czy byliście występni? Powiedz, powiedz! Tak, tak, tak! Nie. Czemu o to pytasz, panie? Melisando, powiedz mi prawdę na miłość boską. Czemuż nie miałabym powiedzieć prawdy? Nie kłam tak w godzinę śmierci. Śmierci? Któż to ma umrzeć? Ja? Ty. Ty. I ja także. Po tobie. I trzeba nam prawdy, słyszysz? Powiedz mi wszystko. Przebaczam ci wszystko. Dlaczego mam umrzeć? Nie wiedziałam o co... Ale teraz wiesz. Już czas wielki. Wielki czas. Prędko. Prędko. Prawdę. Prawdę! Prawdę. Prawdę. Gdzie jesteś? Melisando. Gdzie jesteś? Dokąd odchodzisz? Nie wiem nic. Wszystko na próżno. Za późno. Ona już zbyt od nas daleko. Nie dowiem się nigdy. Umrę tu jak najnędzniejszy ślepiec. Coś zrobił. Zabijasz ją. Już ją zabiłem. Co to jest? Czego chcą wszystkie te kobiety? To służące. Kto je zawołał? Po co tu przyszłyście? Nikt was nie prosił. Czego chcecie? Odpowiadajcie! One mają słuszność. Muszę jej powiedzieć. Melisando. Melisando. Zostawcie mnie z nią samego. Odeszła. Nic nie powiedziawszy.
Teatr Polskiego Radia przedstawił słuchowisko według dramatu Maurycego Materlinka Peleas i Melisanda. Przekład Zenona Przesmyckiego Miriama. Adaptacja Marii Wachowiak. Muzyka Andrzeja Dudkiewicza. Osoby: Arkel, król Allemondy, Michał Pluciński. Genovefa, matka Peleasa i Gola, Bronisława Gerson-Dobrowolska. Peleas, Marek Kondrat. Golo, Zbigniew Zapasiewicz. Melisanda, Ewa Dałkowska. Iniold, syn Gola, Michał Maciejewski. Odźwierny, Gustaw Ludkiewicz. Stara służąca, Elżbieta Wieczorkowska. Chór, Krystyna Kamieńska, Aleksandra Koncewicz, Halina Michalska i Elżbieta Strzałkowska. Reżyserowała Maria Wachowiak. Realizacja akustyczna Sławomira Pietrzykowskiego. Słuchowisko zostało zrealizowane w roku 1978.